Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli P. Fila hikas ho ha'u Nelson de Souza iha programa entrevista eskluziva. Iha programa entrevista ba eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba reflesaun ba konsulta populár. Atu hatene kle'an asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli P, Farol Dili, Prezidente Komité Orientadór 25, Constâncio Pinto Terus. Benvindu no loron di'ak ba ita mai estúdiu Ajénsia Tatoli P. Obrigadu barak ba konvite. Di'ak, la kleur tan, ita sei komemora konsulta populár ba dala 25. Hanesan tinan ida-ne'e governu fó fiar ba Komité Orientadór 25 atu organiza komemorasaun konsulta populár ba dala 25 iha postu administrativu sira iha territóriu. Ita bele esplika uitoan tema prinsipál ba komemorasaun, reflesaun ba komemorasaun ne'e maka oinsá? Di'ak, portantu, Komité Orientadór 25, instituisaun ne'ebé maka governu kria ho nia misaun própria ba hakerek livru istória luta ninian. Entaun, foin daudauk ami bá aprezenta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru primeiru volume ne'ebé mak komité hakerek. I iha momentu ne'ebá, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu atu komité partisipa mós iha partisipasaun ba komemorasaun 25 anos do referendum, referendum, ya, ya 30 de agosto. Espesifikamente, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu atu komité nia envolvimentu ne'e iha liu baze. Entaun, husi kedas postus administrativus sira. Atu hala'o atividade espesífiku, liuliu haree ba reflesaun kona-ba 30 de agosto ninian, loron referendum ninian, ya. Entaun, komité ho ksolok ne'e aseita pedidu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i ha'u kedas halo nia planu para atu bele hala'o atividade ne'e. I komité komu kompozisaun komité nian ne'e organizasoens hamutuk 17, organizasoens frente klandestina nian. Entaun, ami mós hanoin katak ida-ne'e oportunidade di'ak ida atu envolve membrus husi komité nian rasik, liuhusi organizasoens frente klandestina nian ne'ebé mak hamahan ona an iha Komité Orientadór 25, hodi bele halo mobilizasaun no halo reflesaun ba momentu istóriku ida-ne'e. Komité Orientadór agradese tebes ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hodi aloka mós fundu ida espesífiku ba komité hodi hala'o atividade ne'e hamutuk 160 mil. I komité buka atu oinsá halo jestaun ida di'ak kona-ba orsamentu ida-ne'e. Ha'u atu dehan katak ne'e atividades ne'ebé mak komité sei halo iha nivel postu nian ne'e maka kona-ba sei halo espozisaun fotografias, sei halo mós, hatudu mós filme, filme ida ho títulu Resistir e Vencer, i nune'e mós sei halo diskusaun. Entaun, ita iha diskusaun ne'e bolu reflesaun, atu ita haree de'it ba iha povu ninia, ou populasaun, ou komunidade ninia reasaun ba iha loron istóriku ida-ne'e. No haree mós ba sira-nia haree kona-ba benefísiu saida mak sira hetan depois de independénsia. Mas primeiru sei haree uluk ba iha momentu ida-ne'ebá ne'e, momentu be votasaun ne'e, saida mak akontese. Dezafiu saida mak ita-nia populasaun enfrenta. Entaun, ita lori ita ba fali kotuk uitoan, ba haree kona-ba ita-nia esperiénsia sira pasadu ne'e. Ha'u hanoin importante tebes ba ita atu bele hanoin nafatin memórias pasadu nian. Atu nune'e halo ita forte liután, hodi nune'e bele konstrui prezente ne'e mak forte. I nune'e mós bele hanoin ba futuru ne'e. Ne'ebé sei iha diskusaun abertu ida-ne'e, sei rona husi komunidade sira. Sira-nia esperiénsia durante votasaun nian ne'e, iha dia 30 de agosto ne'e, saida mak akontese ba sira. I depois, to'o ita hetan independénsia, nia independénsia ne'e, nia benefísiu saida mak sira hetan ona. I saida mak sira hanoin prezentemente, atualmente ne'e, saida mak sira haree, tantu pozitivu komu negativu. No mós husu mós sira-nia opiniaun, sujestaun ruma ba futuru. Futuru nasaun ida-ne'e oinsá. Ida-ne'e mak sei halo iha munisípiu, liu iha postus administrativus sira hotu-hotu. Tema sentrál ne'ebé maka komité orientadór selebra ho ita-nia komunidade sira iha postu administrativu, tema saida maka prinsipál? Tema prinsipál mak ne'e ita haree ba pasadu, prezente no futuru. Ya. Ida-ne'e maka tema prinsipál. Ya. Portantu ne'e, portantu diálogu ne'e, diálogu para haree ba ida-ne'e. Tanba mai komité importante rona husi sira. Atu nune'e bele iha ikus mai iha komité nia relatóriu, bele hato'o ba governu aspirasoens povu nian. I nune'e mós rona husi sira kona-ba sira-nia esperiénsia, hanesan aspetu istóriku ne'ebé maka mai komité bele estrai, no nune'e bele halo nia peskizasaun mais kle'an ba iha períodu ida ne'ebé maka ita atu selebra ba. Tanba komité iha volume ida ne'ebé mak sei hakerek kona-ba akontesimentus istórikus sira. Istórikus. Iha períodu ida-ne'e, períodu referendu ninian, ne'e volume 6, mak sei hakerek kona-ba ne'e. Entaun, ami presiza rekolla mós dadus, informasoens husi komunidade sira ne'ebé ajuda peskizadores Komité Orientadór 25 nian halo peskiza kle'an kona-ba akontesimentus ne'ebé mak iha altura ne'ebá. I klaru ke iha momentu ne'ebá, períodu ne'ebá maka ita sei hetan istória ne'ebé riku tebes. Tanba ne'ebá mak iha altura ne'ebá mak partisipasaun totál populasaun nian, Frente Klandestina nia papél iha altura ne'ebá. Portantu, iha momentu ne'ebá, iha agostu, 30 de agostu ne'e, referendu ne'e, ita bele dehan katak momentu kulminante ba ita-nia rezisténsia tomak. Iha momentu ne'ebá mak povu deside loloos be, ita bele dehan bahasa dehan nasib ou vida nasaun ida-ne'e ne'e. Atu konstrui Estadu de Direitu Demokrátiku hanesan agora ne'e. Tanba ita hotu karik ita tuur ita halo reflesaun di'ak. Se iha momentu ne'ebá mak maioria da populasaun vota kontráriu, ita ohin loron la ukun an. Ya, sin. Ida-ne'e maka ne'e mai komité haree katak ne'e momentu kulminante ba rezisténsia ou ba luta ba ukun rasik an nian. Husi orsamentu 100.000 resin ne'e, kada postu administrativu ita sei aloka hira? Depende ba atividades, depende ba ema ne'ebé aloka ba, tuir ne'ebé maka ba orsamentu ne'ebé maka indikadu husi, tanba orsamentu hetan husi Ministériu Estatál, iha ne'ebá aloka ona 2000 para kada postu. Postu administrativu, sin. Husi atividade hanesan ohin ita ko'alia espozisaun, filmajen, inklui reflesaun. Liga ba espozisaun ne'e, matéria kona-ba saida de'it maka komité orientadór sei aprezenta iha espozisaun? Sin, kona-ba espozisaun ne'e sei aprezenta de'it maka fotografias ne'ebé maka iha loron ba, loron referendu ninian de'it ne'e. Ne'ebé sira maka hanesan foto sira husi UN nian, husi UNTAET, UNAMET, ba sira-ne'e hotu sei aprezenta ne'e. Liu kona-ba referendu ne'e, atividades kona-ba referendu ninian de'it, ya. filmajen mós hanesan hotu. Relasiona ba iha momentu ida ne'ebá, momentu istóriku ne'ebá, 30 de agosto, referendu ninian. Ya. Aleinde atividade tolu ne'e, iha mós atividade seluk ne'ebé mak Komité Orientadór introdús mós? Klaru, ida-ne'e, sin, klaru ke ne'e festa populár, ne'ebé, klaru ke depois de diskusaun sira-ne'e hotu, reflesaun sira-ne'e hotu, klaru ke sei iha festa populár ne'ebé mak kada komunidade sira hakarak selebra, hakarak organiza à vontade. I klaru ke komité koordena ona ho administradór postu, autoridades lokais sira, para atu bele garante seguransa ba komunidade nian, nune'e ita-nia komunidade bele festeja ho seguransa no ho liberdade másimu. Mais atividade ba komemorasaun eventu ne'e, ita sei hala'o iha 30 agostu ka ou antes 30 de agosto? Sin, komité sei hahú nia atividade iha dia 27, aban lokraik, husi tuku 2 ba to'o remata iha kada munisípiu, kada postu. I sei remata iha dia 29 de agosto, tanba dia 30 de agosto ne'e, ne'e parte governu ninian, ne'e organizadu hotu iha dia 30 de agosto. Ne'e governu nian mak sei ne'e hanesan komemorasaun nasionál ona, atividade nivel nasionál ona, ne'e iha 30 de agosto. Entaun, komité hala'o de'it nia atividade mak iha dia 27 de agosto, aban, husi tuku 2 ba to'o hotu. Ne'ebé durante 27, 28, 29 ne'e, komité sei hala'o, komité orientadór 25 sei hala'o nia atividade sira-ne'e a partir de 2 horas, ne'e, tuku 2 lokraik ba oin. Ne'e a nivel postu administrativu territóriu laran? Sin, a nivel postu administrativu territóriu laran tomak. Ho atividade sira ne'ebé maka komité orientadór halo ne'e, ita konsidera mós hanesan papél husi komité orientadór ka oinsá? Sin, komité orientadór fó apoiu, ne'e? Apoiu ba governu iha selebrasaun ida-ne'e. I klaru, papél komité orientadór 25 sei la sai husi nia papél hakerek istória ne'e. Ne'ebé mai hanesan ha'u dehan tiha ona, katak oportunidade ida ba komité atu bele mós rejista informasaun ne'ebé maka sei hetan husi diálogu sira-ne'e, para nune'e bele ajuda peskizadór sira halo peskiza kle'an tan kona-ba akontesimentus istórikus iha momentu, iha períodu ne'ebá, iha liuliu ba iha referendu ninian. Ou preparasaun to'o referendu ninian. Ita bele esplika kle'an liután kona-ba misaun no vizaun loloos husi komité orientadór hodi bele ita-nia sidadaun sira bele hatene liután? Sin, misaun husi komité orientadór 25 nian maka atu bele hakerek istória ne'ebé maka bazeia ba faktus, ne'e, faktus istórikus ne'ebé maka iha, ne'e, katak iha ema barak mak hakerek ona ita-nia istória. Iha ema rai-liur, malae sira mak hakerek barak ona kona-ba ita-nia istória. Desta vez, ne'e, pela primeira vez, iha komité ida, komité orientadór 25, ne'ebé mak governu kria, timoroan de'it, i timoroan mak hakerek duni nia istória. I tanba timoroan sira mak hakerek nia istória, hakerek ho língua Tetun, entaun ita buka atu halo peskiza ne'ebé mak kle'an liu, hatuur istória ne'ebé mak bazeia ba nia faktus. Atu nune'e, aban-bainrua ita-nia jerasaun ida atuál, jerasaun ida futuru mai, bele hatene ita-nia istória. Istória mak hanesan ita-nia hun, ou abut, ne'e? Identidade. Identidade ita-nia nasaun, ne'e. Bainhira ita koñese di'ak liután ita-nia istória, ita-nia luta, ita-nia sakrifísiu ba alkansa independénsia ne'e, ita tane metin liután ita-nia nasaun ida-ne'e. Ita bele dedika ita-nia an di'ak liután atu serví nasaun ida-ne'e, serví povu ida-ne'e, ya. Ne'ebé, komité ninia misaun mak ne'e, ninia vizaun, misaun mak hakerek istória, ninia vizaun mak hakarak povu ne'e, ita-nia povu, ita-nia komunidade, liuliu ba jerasaun ida futuru ne'e, bele hatene istória ita-nian, hatene ita-nia abut, ita mai husi ne'ebé. Tanba independénsia, ne'e, ita-nia independénsia ne'e la'ós monu de'it, husi lalehan mai, ou la'ós de'it hanesan ai-funan, bandeja ida karik ema fó mai ita de'it. Ema hotu-hotu terus ba rai ida-ne'e, fó an ba mate, fakar raan, terus oioin de'it atu hodi alkansa independénsia. Ne'ebé ohin loron ita alkansa ona objetivu ne'e, ita nasaun ida, Estadu de Direitu Demokrátiku, ita tenke respeita. Ita tenke fó respeitu no fó onra ba ita-nia erói sira, ba ita-nia mártir sira ne'ebé fó an ba mate ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak bainhira ita la hatene ita-nia istória, ita-nia abut, mak ita sente hanesan buat ida independénsia ne'e la vale ida. Hanesan buat ruma karik ema fó de'it mai ita. Ya. Entaun ne'e halo ita-nia hametin liután ita-nia espíritu nasionalizmu, patriótiku, atu bele serví nasaun ida-ne'e, ya. Tanba ne'e maka komité halo esforsu hotu-hotu, ho apoiu ne'ebé mak governu fó, bele hakerek buat ne'ebé mak loloos, istória ne'ebé mak justu, istória ne'ebé mak reflete duni povu nia aspirasaun. Papél prinsipál hanesan ohin prezidente temi, komité orientadór atu hakerek istória rezisténsia husi tinan 1974 to'o mai 1995. Ita bele esplika uitoan oinsá prosesu rekolla, inklui hakerek istória ne'ebé maka iha períodu naruk ida-ne'e? Sin. Komité iha ninia metodolojia de peskiza, entaun ami-nia hanesan matadalan ida, metodolojia de peskiza. I peskiza ne'ebé mak komité halo ne'e iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Ya. Iha rai-laran ami perkorre munisípius hotu-hotu, entrevistas ema barak, rihun ba rihun, personajens prinsipais sira, ya. Entaun ami uza métodu ida naran snowball effect, ne'e. Tanba snowball effect ne'e bainhira entrevista ema A, nia halo referénsia ba iha B, C, ne'e, entaun ami tuir ema ne'e, ya. Tuir entrevista sira, depois halo cross check ba iha faktus istórikus sira-ne'e, ya. Ne'e ami iha Timor laran tomak, ami halo perkorre munisípiu hotu-hotu. La'ós de'it ami entrevista indivíduus, maibé halo mós reflesaun ho grupus. Ami halo konferénsias iha munisipais hotu, i depois konferénsias nasionais halo hotu. I komité mós halo publikasaun ba iha revistas komité ninian. Para atu haree de'it leitores sira-ninia komentárius ba iha buat sira ne'ebé mak autores sira hakerek, kontribuisaun sira ne'ebé mak sira hakerek ba iha jornál ne'e. I nune'e mós ba iha rai-laran. Klaru ke ami entrevista mós líderes polítikus sira, ita-nia, ita bele dehan katak the founding father sira, ya. Inklui ita-nia maun Xanana, ita-nia Prezidente da Repúblika, Doutór Mari Alkatiri, Doutór Abílio Araújo, Doutór Rocco Rodrigues, sira ne'ebé maka hanesan fundadores da nasaun ida-ne'e. Ami entrevista hotu. I klaru, entrevista ema katuas, ferik, no joven sira hotu, ya, entrevista hotu. Ne'e rai-laran. Para além de entrevistas, rekolla mós dadus, ne'e, dadus eskritus, hanesan kartas sira-ne'e, deklarasoens sira, ne'e hotu. I iha rai-liur, ami mós halo peskiza, to'o iha Portugal ne'ebá, bá peskiza iha muzeu sira-ne'e, bá peskiza iha livraria sira-ne'e, entrevista mós autores prinsipais sira ne'ebé maka ami haree katak importante duni bele entrevista. Halo entrevista iha Portugal, halo entrevista iha Austrália, i ao mesmo tempo rekolla dadus, livrus sira. Iha dokumentus barak ne'ebé mak komité hetan husi grupu Movimentu Solidariedade sira fó ona mai komité atu bele lori mai, i komité sei halo planu buka meius oinsá atu translada dokumentus hotu-hotu ne'ebé mak rihun ba rihun iha rai-liur mai fali ita-nia rain. Entaun, iha ne'ebá iha ofertas barak mak fó mai ita. Komité seidauk kompleta ninia peskiza, seidauk iha, por ezemplu, iha Olanda, iha Amérika, iha Kanadá, iha Japaun, iha Fransa, seidauk halo ida-ne'e. Tanba rekursu ne'ebé mak komité iha. Maibé komité buka atu halo peskiza ne'e hotu. Tanba mós ita sei hakerek kona-ba apoiu husi movimentu solidariedade sira mai ita. Tanba ita-nia independénsia ne'e la'ós be tan de'it ba ita mak luta. Iha mós partisipasaun husi movimentu seluk, movimentu solidariedade ninian. Liuliu iha luta diplomátika. Iha luta diplomátika ne'e movimentu solidariedade sira-nia kontribuisaun ne'e importante, boot tebes. Oinsá atu bele halo, influensia desizaun polítika sira iha rai sira ne'ebá. Hanesan daudaun iha Amérika, iha Kanadá, iha Japaun, iha Fransa, iha Portugal, iha fatin hotu, iha Inglaterra, por ezemplu. Entaun, sei hakerek mós kona-ba ne'e. I depois, iha mós movimentu solidariedade ne'ebé forte tebes iha ASEAN nian, oinsá atu influensia ASEAN. Ne'e mós sei hakerek hotu. Entaun, komité sei halo peskiza nafatin ba ida-ne'e. Ami hein katak, ami Komité Orientadór 25 hein katak sei bele hetan nafatin apoiu husi parte governu nian. Atu nune'e bele kontinua halo peskiza ne'e. I komité mós hanoin katak tanba ita-nia istória ne'e buat ida ne'ebé mak sei hakerek hela de'it. Entaun hanoin katak atu halo oinsá atu bele transforma komité ne'e rasik, Komité Orientadór 25 ne'e ba iha institutu públiku ida. Atu nune'e bele haree nia fokus ne'e ba loos iha istória. Ida mak sira mak komité halo mós, para além de peskiza ne'ebé halo, i tanba agora komité iha tutela ba iha Ministru Edukasaun nian, i ami ko'alia tiha ona ho Ministra Edukasaun, Dulce, para atu bele oinsá introdús istória ne'e iha kurríkulu. Kurríkulu. Ya. Nune'e ita-nia joven sira bele haree ona, bele estuda ona istória ita-nian. Infelizmente, agora la iha, iha kurríkulu la iha istória, ya. Istória balu mak, profesores balu mak hola inisiativa própria hanorin istória, mas dala ruma istória ne'ebé mak ladún loos, ya. Entaun, ami hanoin katak iha tempu badak ne'e, Ministériu Edukasaun bele hatama ona kurríkulu kona-ba matéria ba eskola ninian, ba ensinu ninian. Entaun, ita sei bele design matéria ba ensinu ninian, ba eskola sekundária nian, no ba eskola ensinu superiór nian. Mais ou menus, prosesu diskusaun ho Ministériu Edukasaun, oinsá atu introdús, Sin. matéria rezisténsia iha ensinu, liuliu kurríkulu. Sin, Mais ou menus diskusaun oinsá ona? Ami ko'alia ona ho ministra i ministra disponivel para atu haree ba asuntu ne'e atu hatama iha kurríkulu. Hanesan ohin prezidente temi ona liuliu prosesu rekolla, inklui elabora, atu hakerek liuliu prosesu istória ne'ebé maka signifika ida-ne'e envolve ekipa boot atu elabora no rekolla, inklui hakerek kona-ba livru istória rezisténsia ne'e rasik. Sin. Ami iha modalidade peskiza ne'e, ami rekruta peskizadores lubuk ida. Mesak de'it peskizadores ne'ebé mak husi UNTL, balu dosente sira, para ajuda halo peskiza. I órgaun, iha Komité Orientadór 25, iha órgaun ezekutivu no órgaun diretivu. Kada membru órgaun diretivu nian superviziona peskiza ne'e rasik, ya. I peskizadór sira hakerek duni livru, ya, peskizadór prinsipál nia hakerek duni livru, nia peskiza no nia hakerek livru. Depois hakerek hotu tiha, iha revizaun, revizaun ne'e ami bolu external review. External review ne'e ami fó hela ema seluk, ema ne'ebé maka ami hatene katak hatene ita-nia istória, fó sira halo review. Review antes ita halo arrangement, ne'e, arranjos ba publikasaun nian, ya. Ami-nia esperiénsia ho primeiru volume ne'e furak tebes, i ami sei kontinua nafatin ho ida-ne'e, ya. Ne'ebé ami nafatin ho peskizadór sira ne'ebé mak iha ona, iha peskizadores asistentes, i depois iha mós staff sira ne'ebé mak iha komité rasik, ajuda sira. halo peskiza. Ya. Progresu hakerek istória ne'e oinsá ona? Progresu agora daudaun? Progresu la'o di'ak tebes, ami iha volume, hamutuk volume neen ne'ebé mak sei publika. Mas dala ruma iha prosesu nia laran ne'e, ami dala ruma karik iha volume balu maka iha, ita bele dehan katak se bele ko'alia kona-ba asuntu ida de'it, ita bele merge tiha, halo volume ida de'it, mas no entantu, neste momento ami iha volume neen mak sei publika. Iha volume 1A, livru B, mak prontu ona, hela volume 2, A2 nian, ou A1 nian. Deskulpa, volume 1A, ne'e mak sei publika ikus mai. I ami mós iha prosesu atu hakerek kona-ba livru ida kona-ba pré-istória, kona-ba orijen ita-nian ne'e. Ita mai husi ne'ebé, ita-nia grupu étniku ne'ebé, ita-nia bizavó sira husi ne'ebé, ida-ne'e mak sei komité sei hakerek mós. Ne'ebé progresu la'o di'ak hela, ya, la'o di'ak hela. Ami hein katak iha tinan 2025 ne'e, orsamentu do Estadu ne'e, governu sei aloka nafatin osan mai komité, tuir pedidu ami-nian, husi komité nian, para atu bele kompleta livru sira ne'ebé mak iha ona. I nune'e iha 2025 ne'e, para além de lansamentu ba volume 1, livru B, no mós karik bele lansa mós volume sira seluk, hanesan volume 2, volume 3, no sira seluk. Bainhira remata ona, bele publika ona. Ya. Ne'ebé la'ós fasil, ita halo peskiza istória ne'e, ba ita-nia luta ne'e, la'ós fasil tanba komplikadu, ne'e. Luta ida-ne'e komplikadu tebes. Ita-nia organizasaun, tantu Frente Armada ladún iha problema. Maibé problema, hanesan dezafius barak liu mak iha Frente Klandestina. Tanba Frente Klandestina ne'e envolvimentu ema barak ninian, ya. I depois de funu hotu ne'e, ita haree katak iha mós ema balu oportunistas barak loos. Ema balu ne'e uluk la dedika nia an, la fó nia an ba rai ida-ne'e, servisu fali ho ema Indonézia sira, ko'alia di'ak liu fali ema ne'ebé funu-na'in. Ne'ebé komplikadu, ya. Komplikadu tebes. I dala ruma ema ne'ebé mak uluk hanesan ita haree katak nia kolabora hela ho Indonézia sira, ita odi loos nia, maibé nia mós halo servisu balu iha kotuk. Entaun, ita tenke buka hatene didi'ak ba sira-ne'e, para nune'e bele hatuur sasán iha nia fatin. Agora, istória rezisténsia ida oinsá maka komité orientadór presiza hakerek? Komité fahe tiha ita-nia faze de luta ne'e ba iha períodus, ne'e. Iha períodu ida haree ba iha faze kolonizasaun nian, ya. Ne'e iha 1974 a 75 nian. Ne'e ita ko'alia kona-ba kolonizasaun, ideias ne'e be germinatórias ne'e ba movimentu libertasaun nian, ne'e haree ba ida-ne'e. Haree tan kona-ba durante kolonizasaun Portugal nian, i haree kona-ba movimentu ne'ebé mak mosu kontra okupasaun estranjeira, hanesan Dau Boaventura, funu sira iha Balibó, sira-ne'e, Cotubaba, ba sira-ne'e hotu, haree ba ne'e. Iha períodu ida 75 ba fali 75, 78, ne'e haree loos períodu invazaun nian, Indonézia okupa ita ne'e. Indonézia invade no okupa ita, ita-nia rezisténsia hasoru Indonézia. Ne'e ita haree ona ba iha situasaun iha ai-laran, ne'e? Iha baze de apoiu ninian. To'o baze de apoiu Nakfera. Nakfera ita barak mak mai rende. I depois, iha períodu ida ita haree fali ba iha baze de apoiu Nakfera ne'e, ita haree ba iha reorganizasaun da rezisténsia armada. Ya, reorganizasaun da rezisténsia armada. Haree ba iha períodu ne'e. Depois ita haree iha períodu, ita haree ba iha frente klandestina ninian. Ita haree ba iha guerra de guerrilla. Depois ita haree ba iha frente klandestina ninia papél mós. Tanba iha períodu ida katak frente klandestina ninia papél ne'e importante tebes. Determinante tebes ba ita-nia luta ne'e, ya. Ne'e períodu ida haree loos ba ne'e. Haree loos ba frente klandestina ninian. To'o iha referendu. Ya. Ne'e mak fahe tiha ba iha períodu sira-ne'e. Períodu. Ya, sin. Ne'ebé ita haree, ita-nia rezisténsia ne'e, rezisténsia iha ida antes be Indonézia invade, durante kolonizasaun portugés, tanba iha ona ideias ne'ebé mak revolusaun, hasoru okupasaun estranjeira, hasoru kolonizasaun portugeza. Ita hakerek uitoan kona-ba ne'e. Depois ita haree períodu ida, Indonézia invade ita. Invade ita, ita hetan rezisténsia ida husi ita-nia parte. Depois ita haree mós ba iha períodu ne'ebé maka ita-nia baze de apoiu Nakfera. Depois baze de apoiu Nakfera, ita haree ba papél Frente Klandestina nian. Depois ita haree ba iha nia kúmulu, nessa faze parte be kulminante ne'e, mak iha referendu. I klaru, ita mós sei ko'alia kona-ba luta diplomátika ne'e nian hotu, kuda hela hotu. Tanba iha ita-nia rezisténsia ne'e kompostu husi Frente Armada, Frente Klandestina, no Frente Armada. Ya. Depois sei ko'alia kona-ba envolvimentu husi movimentu solidariedade sira-nian. Ya. Ne'ebé ya, buat barak tebes, barak, sin. Buat barak tebes tenke hakerek, ya, i interesante mós, triste mós, i triste no mós interesante ba ita, ya. Maibé ha'u hanoin, bainhira ita hatene di'ak ita-nia istória ida-ne'e, ita sente orgullu tebes. Ita-nia sente orgullu. Orgullu katak ita halo parte iha trajetu ida ne'ebé mak determina nasaun ida-ne'e. I ita orgullu liután katak ita-nia luta ne'e la iha apoiu ida husi fatin sira seluk. Ita konsege sobrevive, reziste to'o ita ukun hetan ita-nia objetivu. I ema iha rai barak, ha'u mós ne'e pasa iha esperiénsia barak iha rai-liur, iha tinan hirak laran iha rai-liur. Haree testemuñu ne'e katak ema admira. Ema admira ita tanba saida? Iha luta ba independénsia iha fatin hotu-hotu ne'e sempre iha apoiu esternu. Esternu. Timor-Leste la iha. La iha apoiu esternu, apoiu militár esternu, apoiu finanseiru la iha. Maibé ita konsege manán luta ne'e. I ita luta hasoru poténsia ida. Poténsia militár iha rejiaun, mak Indonézia. Ya, ema admira tebetebes, ya. Entaun pergunta ida mak tanba saida mak imi bele. Ya. Ya. Ne'ebé buat ida talvés interesante tebes ba peskizadór sira bele hakerek mós tanba saida. Ya. Tanba saida mak sein apoiu husi rai-liur, ita konsege alkansa ita objetivu ne'e. Tanba ha'u rasik iha rai-liur ne'ebá, rona husi ema balu katak sira ne'ebá la iha esperansa. Katak ba sira dehan katak ita trava luta ida ne'ebé maka uma luta perdida, iha portugés dehan uma luta perdida. Ya. Ya. Maibé mai ita, ita-nia esperansa, ita-nia be dedikasaun tomak ne'e para atu alkansa objetivu ne'e, ida-ne'e mak halo ita konsege reziste hasoru okupante Indonézia durante tinan hirak laran. Durante ezisténsia, Komité Orientadór prodús ona livru hira, volume hira? Foin mak ida, foin mak prodús livru ida, tuir rasik halo lansamentu iha dia 30 de agosto ne'e, maibé Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão husu para atu bele halo lansamentu iha 30 de agosto tinan oin, tanba tinan oin ita selebra 50 anos de rezisténsia. Ohin iha prosesu, progresu hakerek volume neen ka la sala, mais ou menus ne'e ko'alia liu kona-ba saida de'it? Entaun, ne'e ko'alia kona faze sira ne'ebé ohin ha'u ko'alia tiha ona, sin. Ko'alia kona faze ida ne'e nian, ya. Buat ida ha'u seidauk hatete, ko'alia mós, katak iha volume 2, ne'ebé mak livru ne'ebé komité sei hakerek ne'e, ne'e haree liu ba iha kestaun polítika administrativa. Polítika administrativa ne'e, atu haree de'it kona-ba ezisténsia governu Timor-Leste iha 75 ne'e. Tanba ita hatene katak Iha 28 de novembro 1975, ita halo Deklarasaun da Independénsia, Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Entaun ita, iha altura ne'ebá ita iha governu ida. Governu da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. I tanba ne'e mak ita haruka delegasaun ida ba iha liur. Delegasaun ne'e ba em representação da Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e. Sira hanesan ita-nia diplomata sira. Hanesan ita-nia maun, ita-nia atuál Prezidente da Repúblika, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, doutór Roque Rodrigues, Abel Araújo, sira-ne'e hotu enviadu husi ne'e mak ba. Sira ba em nome da Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Enkuantu ita iha ne'e, ita iha governu ida. Ita iha ministrus, Primeiru-Ministru, iha Prezidente da Repúblika, iha Primeiru-Ministru, ho nia elenku tomak, governasaun tomak. Maibé, iha semana ida nia laran de'it, Indonézia invade tiha. Entaun, sé mak komité buka atu haree, hatene katak governu ne'e, ninia funsionamentu ne'e to'o iha ne'ebé. Governu da RDTL ne'e to'o iha ne'ebé. I depois, nia to'o hotu ka, ou keta iha transformasaun ruma iha períodu ida-ne'ebá. Atu hatene katak iha duni transformasaun ida iha ai-laran. Ne'ebé eziste. I depois ne'ebá mós haree kona-ba Fretilin, hanesan partidu polítiku, altura ne'ebá, ninia papél. Iha prosesu luta ne'e, haree mós ba ne'e. Ne'ebé komité sei prodús livru ida mós kona-ba ne'e. Ne'e interesante tebes, interesante tebes, bainhira ita hakerek ita-nia istória. Istória. Buat barak akontese, ita haree talvés tanba ita-nia inesperiénsia, ne'e? Ne'e mak iha, mas também ita haree ba ita-nia kriatividade ne'ebé mak iha. Ita haree mós ba ita-nia be líder sira, katak mezmu ho koñesimentu ne'ebé mak limitadu, maibé sira iha vizaun ida ne'ebé mak di'ak duni ba rai ida-ne'e. Ya. Ne'ebé sei haree ba ne'e. Ya. Livru ne'ebé maka ita ohin temi sei halo lansamentu iha tinan oin ne'e, nia ko'alia liu kona-ba saida? Ne'e ko'alia liu kona-ba períodu de 74 ho 75 nian ne'e. Ne'e haree liu ba iha revolta sira ne'ebé mak ita halo antes, durante okupasaun koloniál portugeza, ne'ebé mak ita halo tiha revolusaun. Ko'alia tan kona-ba luta sira hanesan Dom Boaventura nian, luta sira iha Cailaco, sira-ne'e. Depois ko'alia tan kona-ba iha kala relasoens entre luta sira-ne'e ho movimentu seluk iha parte iha rejiaun nian. I haree ba mós ba rejime be koloniál portugeza nian iha Timor. I haree de'it ida-ne'e. I haree mós ba kotuk uitoan kona-ba ita-nia istória. Ya. I ita haree, ita sei ko'alia mós kona-ba golpe kontra golpe nian. Saida mak akontese iha períodu ne'ebá. Tanba ita iha momentu ida ne'ebé maka ita maun-alin ne'e, ita hamalu entre Fretilin, entre UDT, no mós Apodeti. Ita ko'alia kona-ba kriasaun dos partidos políticos. Bainhira ita harii Partidu Fretilin, UDT, Fretilin, Apodeti, KOTA, Trabalhista, ho no partidu seluk. I haree mós, haree ba dinámika ida-ne'e, iha altura ne'ebá ne'e, saida mak akontese entre partidus polítikus sira-ne'e. I haree mós ba papél be Portugal nian hanesan kolonizadór, poténsia kolonizadora nian. Ya. Ita ko'alia kona-ba tanba sá mak Lemos Pires evakua husi Dili ba Ataúro, nune'e ba Portugal. Ya, ita ko'alia kona-ba ne'e mós. Ita ko'alia kona-ba koligasoens entre partidus polítikus sira. Mas depois fahe malu fali ba sira-ne'e hotu. Sei ko'alia kona mós ba vizaun kada partidu ninian. Fretilin hakarak saida, UDT hakarak saida, Apodeti hakarak saida, ba rai ida-ne'e, ya. Ne'e sei ko'alia mós iha ne'ebá. Di'ak, ita ko'alia kona-ba valór istória hafoin ukun rasik an. La kleur tan, Timor-Leste sei komemora loron istóriku sira ne'ebé ita-boot haktuir, liuliu 30 Agostu. Mais ou menus, valór ba ita maka oinsá? Ha'u hanoin, mai ita, Ha'u dehan katak ida-ne'e mak 30 de agosto, data ida ne'ebé mak ha'u dehan markante ba ita-nia istória. Ya. Data ida ne'ebé maka, hanesan ha'u dehan kulminante tebes ba ita-nia luta tomak. Ba ita-nia luta tomak. Tanba ne'e maka ha'u importante tebes ba ita timoroan tomak atu halo reflesaun ida ne'ebé kle'an kona-ba prosesu ne'e tomak. Husi kedas inísiu luta ba ukun-an ninian to'o mai iha 30 de agosto, bainhira ita-nia povu tomak hodi pregu ida deside nasaun ida-nia futuru. Iha momentu 30 de agosto ne'e, ita bele dehan katak ita atinje ita-nia objetivu, maka ukun rasik an. Ita sai husi kolonizadór sira-nia okos, sai husi Indonézia nia okupasaun, sai husi okupasaun estranjeira. Ya. Ne'ebé se ita haree fali ba iha kotuk, prosesu ne'e tomak, trajetória ne'e tomak. Dala ida ne'ebé mak la'ós be nakonu ho rosas, maibé nakonu ho raan, ho ruin. Ya. I bainhira ita haree, ita hanoin kona ida-ne'e, ita tenke tau aas tebes, fó onra ba ita-nia erói sira. Eróis, la'ós de'it erói sira ne'ebé mate ba iha, mate ho kilat iha liman, maibé eróis mós ba sira ne'ebé mak mate tanba hamlaha. Labarik sira ne'ebé mak ita soe hela, mártires sira-ne'e, respeita sira-ne'e. Iha ne'e mós tenke hanoin, liuliu ba jerasaun ida-ne'e, atu bele respeita no fó onra ba ita-nia veteranu sira. Ba ema hotu ne'ebé mak fó dedikasaun, dedika an tomak ba rai ne'e. Ya. Respeita malu ne'e la'ós atu hatún malu katak ó sente ó inferiór. Ya. Mas respeita ne'e atu fó onra de'it ba nia, rekoñese ninia sakrifísiu ne'ebé mak ohin loron mai ita, hanesan joven sira ne'ebé mak jerasaun ne'e bele hetan, bele saboreia. Ya. Ne'e importante tebes. I importante tebes mak ita atu kuda nafatin iha ita-nia laran no transmite nafatin mensajen ne'e ba ita-nia jerasaun mai oin, para atu nune'e bele kaer metin nafatin ita-nia espíritu de patriotizmu, espíritu nasionalizmu ba rai ida-ne'e. Para nune'e iha tinan hira mai ba oin, tinan atus ba atus mós ita selebra nafatin rai ida-ne'e. Loron ida-ne'e, fó nafatin onra ba ita-nia erói sira. Fó nafatin relevánsia ba ita-nia independénsia. Ho istória sira-ne'e, ita haree liuliu iha tempu luta ita-nia líder nasionál sira iha unidade ba luta ukun rasik an. Maibé iha ámbitu ukun rasik an ne'e ita-nia líder sira la hamutuk liuliu oinsá atu luta ba iha moris di'ak povu nian. Ita-nia pontu de vista oinsá? Ha'u-nia haree, tantu ne'e dinámika polítika ne'ebé haree iha movimentu hotu iha. Mas buat ida importante mak ne'e, ita povu ne'e labele haree ba iha líderes polítikus nia diskursu ne'e. Ne'e. Importante mak haree ba sira-nia objetivu ne'e. Sira iha ka lae objetivu komún atu lori rai ne'e ba oin. Ha'u hanoin kona-ba diskursus polítikus ne'ebé maka líder sira iha ne'e bele la hanesan, ne'e? Bele la hanesan tanba sira-nia hanoin la hanesan mós. Mas importante mak ne'e, sira-nia hanoin la hanesan ne'e ba objetivu ida de'it. Maka oinsá atu bele hadi'a rai ida-ne'e nia oin. Oinsá mak atu bele hadi'a kondisaun ba vida populasaun nian. Ba povu ne'ebé maka fó an ba rai ida-ne'e. Ba povu ne'ebé maka nia maka deside Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e, ezisténsia Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e. Ha'u hanoin ne'e importante tebes. Labele dehan katak sira-ne'e halo diskursu ne'e la han malu be sira-ne'e la unidade. Sira iha unidade de objetivus, ya. Só ke aproximasaun atu alkansa objetivu ne'e mak la hanesan, ya. Dala ruma, ita haree maun boot halo diskursu ida kritika Doutór Mari Alkatiri, Doutór Mari Alkatiri mós hanesan, ne'ebé ita-nia interpretasaun imediatamente dehan katak, oke, sira ne'e la di'ak malu. La di'ak malu. Entaun ita halo ita-nia judgment ida-ne'e prematuru liu. Ya. Ya, agora importante ita haree sira kritika malu ne'e, sira-nia objetivu ne'e saida ne'e. Ya. Ne'e importante mak ne'e. Ne'ebé, mai ha'u, importante liu maka, klaru, di'ak liu ne'e ita haree sira hamutuk, sira hamutuk. Esperiénsia iha, por ezemplu, iha sestu, kintu governu nian, kintu governu konstitusionál, ita haree buat hotu la mulus loos. Iha parlamentu, kuaze la iha tiha be opozisaun. Buat hotu la kapás loos. Ya. Mas problema ida mak ne'e, kuandu la iha opozisaun, katak la iha demokrasia ona. Ya. Ya. Ne'ebé, ne'e, mai ha'u ne'e haree dinámika polítika entre ita-nia líderes fundadores sira, líderes istórikus sira. Maibé sira la fahe malu. Sira sei hamutuk hela objetivu ida. Agora, dala ruma, mak ita sira mete bele haree, la iha entendimentu, né? Entendimentu entre sira mak seidauk iha, ya. Maibé objetivu ne'e ida de'it, ya. Signifika presiza iha konsensu hamutuk hodi liberta povu dala ida tan husi moris di'ak. Ya, diálogu entre sira, buat ne'e hotu. Ha'u hanoin, povu nia espetativa mak ne'e, katak sira bele hamutuk, sira bele iha diálogu, buat ne'e hotu. Maibé, ha'u hanoin, sira iha rasik sira-nia hanoin, ya. Mas importante mak ne'e povu ne'e, ninia preokupasaun ne'e mak oinsá atu bele ajuda sira, ajuda líder sira-ne'e tau sira hamutuk, fó hanoin ba líder sira, atu bele hala'o programas ne'ebé maka bele responde ba iha populasaun ninia hakarak, ninia dezeju, ninia aspirasaun. Tinan 24 ita independénsia no la kleur tan ita sei komemora tinan 25 ba konsulta populár. Ita-nia haree iha ka lae polítika atu hasa'e povu husi mukit? Ne'e iha, polítika sempre iha. Governu hotu-hotu iha ninia polítika atu oinsá hadi'a, mellora kondisoens povu ninian. Maibé ne'e mós katak la'ós fasil ida ne'e. Hanesan país foun ida, intereses ita-nian barak tebes, ya. Tantu intereses iha fatores barak, fatór esternu, fatór internu. I iha mós diverjénsias polítikas, ne'e? Dala ruma, sira mak ha'u nota mós, ne'e? Iha diverjénsia polítika ne'ebé mak iha, bele impede mós esforsu governu ida-idak ninian hodi hala'o ou implementa projetus ne'ebé mak iha duni nia benefísiu ba iha populasaun, ya. I problema ida mak ha'u haree mós, problema de falta de kontinuidade, kontinuidade. Governu ida mai, tau tiha programa ida, ida fali mai, muda tiha fali, ya. Ida-ne'e maka hanoin problema ida mós ba ita atu konsege sira ne'ebé ita hakarak. Maibé, ha'u hakarak hatete dezejus ne'e fundamentál, objetivus prinsipais husi governu ida ba ida ne'e sempre iha, para atu hadi'a povu nia vida ne'e iha. Ya. Maibé prosesu ne'e mak dala ruma hanesan bee kanu ida karik dala ruma la to'o iha klaran ne'e entupidu tiha. Entupidu tiha entaun labele hala'o. Ne'e bele mós iha fatór sosiál, fatór polítiku, buat ne'e hotu, bele afeta ida-ne'e. Ya, ita hatene ona, ita esperiénsia katak ita dala hira ona ita halo eleisaun antesipadas mós, ne'e. Ne'e hotu situasaun ne'ebé maka impede governu hala'o nia atividades ne'ebé maka loos. Ya, atu haree, atu di'ak liu ne'e mak ne'e, katak bainhira governu sai nia, iha nia programa ida klaru, ho objetivu ida firme, investe ba ida-ne'e, to'o hotu. Ne'e furak. Oinsá ita-nia haree agora daudaun povu barak halerik ba iha setór saúde halerik ba ai-moruk, inklui edukasaun, menus profesór, ita-nia haree oinsá? Sin, ne'e prontu, dezafiu ida ne'ebé mak ita enfrenta. Iha setór rua ne'e, agora problema barak tebes, dezde inísiu kedas ne'e. Tantu edukasaun komu saúde. No até ne'e, buat ne'ebé mak governu tenke tau atensaun ba. Em termos de kria kondisoens ba eskola, edukasaun nian, kria kondisoens ba profesór sira, kondisoens ba eskola rasik. Ha'u rasik, prontu, iha atividade seluk ida konsege halo vizita ba iha munisípiu hotu-hotu, haree kondisoens eskola ninian, katak realmente iha kondisoens balu, eskolas balu la iha kondisoens. Ya. Ne'ebé ha'u hanoin importante tebes ne'e atu governu fó atensaun ba, tau atensaun ba iha eskola. Liuliu ba iha nia infraestrutura sira i ba iha formasaun dos profesores. Ya. Governu, em kooperasaun ho governu amerikanu, liuhusi MCC ninian, neste momentu servisu hela iha área ne'e. Oinsá atu fó apoiu ba iha formasaun dos profesores. Ne'e MCC em kooperasaun ho Ministériu Edukasaun rua ne'e, Ensinu Superiór no Ministériu Edukasaun, atu haree tinan hirak ne'e laran ne'e, oinsá atu hadi'a kondisoens, liuliu formasaun ba profesór sira, ya. Kapasitasaun ba profesór sira, ya. I ne'e mós oportunidade ida ba governu atu haree oinsá atu aloka osan ba iha nia infraestruturas, ya. Iha ha'u-nia vizita ba munisípius barak, haree eskolas barak la iha kondisoens, la iha liu kondisoens. La iha meza, kadeiras, uma hanesan fahi luan, ya. Ne'e presiza tau atensaun, ya. Agora, kona-ba edukasaun, saúde, deskulpa. Kona-ba saúde, ne'e problema sériu ida ba ita, ya. Ita, ha'u hanoin tenke tau atensaun liu iha saúde públika. Saúde públika. Iha moras barak ne'ebé maka transmisivel husi tanba ita la iha saúde públika ne'ebé maka ladún di'ak, ya. I iha mós formasaun ba ita-nia enfermeirus, ita-nia médiku sira, ya. I ha'u hanoin importante tebes ba ita hanoin ona, oinsá atu bele harii rasik ita-nia sentru farmaséutiku ida. Para halo rasik ita-nia ai-moruk, no labele depende demais, ne'e, ba iha importasaun de medikamentus ne'e husi rai-li'ur, husi Índia ka husi fatin hotu-hotu. Depois ita mós tenke halo fiskalizasaun ne'ebé maka rigorozu, fiskalizasaun rigoroza ba iha buat ne'ebé maka ita importa, ai-moruk ne'ebé maka ita importa mai. I nune'e mós tenke polítika ne'ebé maka di'ak ba iha, liuliu ba iha malpraktis ne'e, ya. Para atu nune'e bele evita buat malpraktis ne'e iha rasik iha ospitál, iha enfermaria sira, buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e, ha'u hanoin buat edukasaun mós, edukasaun sívika, ne'e, ba ita-nia komunidade mós. Tanba haree, liuliu iha saúde públika. Sira mak ha'u nota katak dala ruma ita-nia sidadaun, moras oan sira ki'ikoan ne'e hanesan be isin-manas ka, ou kabun-oras ka, buat ne'ebé mak hanesan bele prevene, bele kura ho iha família, bá hotu ospitál. Entaun, tanba saida, tanba la iha, parese ke la iha edukasaun ida liuliu kona-ba iha saúde públika nian. Tanba iha moras balun ne'ebé mak prevenivel, liuhusi ita-nia saúde públika, ne'e. Oinsá ema ninia atitude, ne'e, atu buat ki'ikoan simples sira hanesan fase liman ka. Uluk Covid nia tempu ema fase liman badinas, mas agora Covid la iha tiha ona, ema fila fali ba iha vida ne'ebé mak abituál. Ne'e mós kontribui ba iha moras ne'ebé mak iha. I klaru ke ha'u hanoin importante tebes ba ita atu bele hadi'a ita-nia ospitál. Hadi'a ita-nia ospitál ho ekipamentu, capacitação de recursos humanos, forma ita-nia tékniku sira iha área hotu-hotu, para atu nune'e bele utiliza ekipamentu sira ne'ebé mak iha. Signifika presiza hetan atensaun forte husi governu. Sin. Tanba kestaun tempu, ita-nia mensajen ikus ligadu ba iha, la kleur tan iha sesta agora ita sei komemora 30 de agosto, konsulta populár ba dala 25. Nu'udar eskritór ida, oinsá ita-nia mensajen ba ukun-na'in sira, ba povu Timor-Leste, inklui ba juventude sira? Sin. Obrigadu. Hanesan liafuan ikus husi ha'u ba povu tomak, ba komunidade tomak ne'ebé maka iha loron hirak tan ita hamutuk selebra 30 de agosto, loron referendu nian, ba dala 25. Iha momentu istóriku ne'ebé maka povu deside futuru Timor-Leste nian, ba ukun rasik an, i rezultadu iha momentu ne'e mak ohin loron ita hotu hetan liberdade másimu, konstrui Estadu de Direitu Demokrátiku ida. Iha momentu ne'e ha'u apela, hanesan prezidente Komité Orientadór 25 ne'ebé maka hakerek istória Timor-Leste nian, atu ita hotu halo reflesaun kle'an, hanoin fila fali ba kotuk, ba sakrifísiu ne'ebé maka ita hotu fó ba iha rai ida-ne'e. Ba maluk, ha'u fiar katak ita hotu, sidadaun hotu-hotu iha Timor laran tomak, lakon nia família ba rai ida-ne'e, ba rai nia independénsia, ba liberdade ida-ne'e. I husu atu ita halo reflesaun ne'e kle'an di'ak, no harii tau aas nafatin dignidade Estadu ida-ne'e nian, dignidade ita-nian, no fó onra nafatin ba iha eróis sira, mártires sira, ne'ebé fakar sira-nia raan, no soe sira-nia ruin, namkari iha Timor laran tomak ba ukun rasik an. I ikusliu, atu fó onra, atu fó onra ba ita-nia an rasik, ba inan-aman sira ne'ebé, ou joven sira ne'ebé mak partisipa iha 30 de agosto, fó sira-nia votu ba ukun rasik an ne'e, atu sente orgullu nafatin. Atu orgullu nafatin tanba votu ida-ne'e mak ohin loron halo ita livre, halo ita independente. No halo ita sees an husi okupasaun estranjeira nian. Ne'e husu ba maluk sira hotu atu halo reflesaun ida nafatin, fó nafatin onra ba ita-nia eróis sira, ita-nia mártir sira, ba ita-nia an rasik, no haree ba futuru ne'ebé mak pozitivu. Obrigadu. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-nia disponibilidade hodi ko'alia ona kona-ba reflesaun konsulta populár, ita hein katak istória sai hanesan identidade ba timoroan hotu-hotu. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-nia prezensa. Obrigadu barak. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka ninin no rohan ba programa entrevista eskluziva. Ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli P, la haluha hato'o obrigadu wa'in, adeus.